Andara, Suchel, Hordi borok gari khungsa borok tubinai, nok khuk, sobai kang sobai nok khungtlam. Ang khe bo kunu mungsa kharwi yokha, ani bihik no hwnkhe bo bui kalangkha. Ani dara mo hai khe borok kwbangma tubinai, ani nokrok akorok bukhuk nani tubai phaibaikha borok. Mo hwnkhe chini parani borok ta. Acha, aphuru omo se tei borok bang, omswk da borok bang, tei da borok bang? Mosokni borok bango. Acha. Gari khungsa borok. Borok yago omo hai khe da latha twilaijak? Bebak no latha, latha sonta ruwa tuwa bebak twilaijak. Acha. Ruwa da rok, akorok bebak twilaijak borok. Ana dada Suchel hai khe borok twi phaikha gari khungsa borok. Mo hai borok kwbangma. Aphuru bomswk kirimang singchang tongkhana na? Aswk rwka rwka. Mo haino gari ang hophuru kiri tongkha ang, tamjani, tamjani wngwi phailaibaikha hinwi nai. Wano tongkha aphuru, ang hokang achugwi tongo aphuru. Aphuru borok khachigwi de thanglai na ki him de thanglai? Himi, himi phailaio. Acha, himtho, nailigina himtho. Omo to tabuk borok kom siko. Borok kom siko na sana thang khe. Aphuru burai 10-15 jona borok hwnka khe bwswk bangwi tongkha na. Aphuru omo khe bokhok tongo na. Bokhokjak, bo khe bokholai tongo, drum daram khlai na haino lengkano. Khalai le, khalai le tongo. Omorok pura yang twi hai khe bokhok tongbai na phuru. Yang ukuluk rok bo da tong. Bol tongmani bol rok, bol sabra khlaijak tin, abo bebak sebe kang saba tin tan. Bol ko. Omo hai khe nukha khe nwng khe ma kharkha ta na? Ma kharkha ang, ma hai khe nukha ang khari ma thangkha bujnai kirinai. Borokno phano paiya, sengno paiya, borok le borok bo ano saijwng tang hwnwi yathek bo hamya. Hayang kalai kiti khe kunu mote khai ma thangkha nokni. Abo pore khe ang nogo phaijak liya ta. Ano yathek yasa hamya, kunu mote se ang khari yok sio. Ani yathek bises khe norok naidi ko ani o yathek khora tisa ang kunu mote khari yok sio bujaknani. Khari me, khari, khaira khe ang bo bujak khamono. Kunu mote khari yok kha ang bujaknani. Ani dara ano buno naiphuru ang kunu mote khari yokha khaprum maya kalai kitik haino, haino waisa chopro khogo waisa wngkha ang o yathek khorok jagi ma khaprum maya bujaknai kirui na kunu mote khai yokha. Khal takde buksong obo gothona wngkha Bisramganj Kamraj Colony Sombu Debbarma ni gothona. Bini takhukno bini asol dara bai horo gari kuplung khlai borok tubuinai tinta nok bokhokjakha tai bihikno bo bui kwlangjakha. Obo asol gothona tamo chwng tini kisisa khwnai nai leno. Andara horni 4ta o phainai gari khungsa Bolero khungsa gari borok tubuinai phainai nok rok lutpat khlai bai sobai bai bokhok bainai bebakno ang khe bo bujaknai kiri kharkha ani bihikno khe bo bui kalang thangkha. Gari, gari, gari bo kok nok gana no bathak phai tong phai khe bathakjak. A gari no ang namol saimaya pori, porina rwngya ba namol naimaliya ta ang hai ma kharkha bujaknai kirinai. Koita gari phai? Gari khungsa no phai, Bolero gari khungsa. O gari sabni? A gari bujak wansa ni gana. Bo logi o koijon borok twi phai? Wngkha pura bini gari o anto 10-12 jon kabano borok twi phaimani. Kun manwi twijak da? Kun manwi twijak ni gari ni yak khali ongkhorma simi nukha jak ang aswkno. Mo wansa da Tiprasa bini logi phainai rok khe? Bebak Tiprasa mang. O jora phaio na? Gari bo nok gana no bathak phaijak. Aphuru ang ma kharo. Nwng nini dara bai agi walaijak bulaijak rok twi tong nwng kok balaijak rok? Bo bai kunu kok balaijak o kwrwi, ekmatro ano kol kwrwi, hai kwrwi, ang tini bagwi obo wngwi tongkha hwnwi kisa rai rijak kha. Rai rwmani pore hwnkhe no bo borok phai nukphainai ano case ri kang thangkha thana o. Thana o case ri kang thangkhe no police rok phainai ano nukphaikhe no matha kha phnang darkar rok opong nangjakha. Bini mungwi no haino darkar rok case swi tang thangkha. Puila bahai khe norok puila tam chenglaimani tamno twi kok banglainai rok? Ko puila bagan rai rijak ang kol painani hwnwi nai. Abo phuru a rama dino kol sumi maya. Mas kaisa kaisa. Mo khe nini daran, nini daran baga? Mas kaisa kaisa rajak ya. Oro nini twi tong? Kwrwi. Nwng bono swngwi da ra? Bono ani mobile bo kwrwi, ang bono swng hojak liya, ang khe a dino je dino jatra khlai rai rwkha, a dino borok phai hajir. Nwng koita rakha aphuru? Aphuru ko bisi ya 100-200 mono rakha ta. Acha, nwng sal phalwi nai rang nanani hai ta? Kol tam painani bagwi? Twi nwngnani kol painani bagwi. Hwnkhe? Hwnkhe phai borok nukphai khe ano kutugwi nai, a koino borok kem bisingo thangnai nai, ani mungwi nai case ri kang thangkha borok. Hwnkhe a case mama loge loge no police darkar rok sarigo sok paikha, 3:30 o. Nini ro? Ano ro. Hwnkhe? Hwnkhe police darkar rok nukhung le hwnkhe ano nukhung khe omtwi khora borok no bo bakhe case rw. A darkar rok hai hinwi thangkha. Hwnkhe a darkar rok no bini mungwi se case rwnai tabuk hinwi nai. Haini darkar rok bini mungwi case rwnai tang thangkha. Hwnkhe nwng a dino o rubber ramani khe bwtwi rok ma ma phalkha sa? A dino rama dino posi phai hwnkhe bulu ma thumla bo. Ma thumya tei. Mas kaisa kaisa gap hwnkhe kos phaiya bwle bagan bo. Haino bathasa hai ta kalai tongmani. Hwnkhe o ramani khe bo bai khe khobor mankha sa? Sabo khobor rwkha sa? Sabo jeno khobor kha saimanya bini porijon bini phone number kwbangma tongo yang wansa bai rwo. Bo wansa jeno phone khalai rwkha abo saimanya ta. Hwnkhe nono tamo khai phaikha, bo tamo hwn paikha, obo rama nukha hwnkhe? Nukha hwnkhe ano hwno, nono jail ni mai khopsa charinai yakarnai. Nwng bahai khe kol twi, kol painai twi nwng nono nainai phansa hwnwi nai. Hai hwnwi borok kutugwi thango ano. Hwnkhe ang khe case hwnwi khe risi thani khe khatungna khe ma khatungna jail o tamo khainai hinwi risi risi di dagi hoko ta bongno dagi khe tako. Tha thangsi rok kutugwi no kuno lak pori khe hwnwi nai. Asol dara da nini bo? Asol ani dara no. Buma kaisa ni? Chwng buma kaisa ni bwsa. Bupha khe alada alada da norok? Bupha khe alada alada. Bono ani ama sinil phuljak phuru bono logi twi phaikha ta chwrai kwlwi o. Bo hwnkhe, nini dara mung tamo kumo? Suchil. Nini dara Suchil hwnkha hwnkhe puila buphani bwsa da? Bo prothom songsarni bwsa. Nwng hwnkhe? Ang khe ditiyo ni wngkha ta, ditiyo songsarni bwsa. Nini babu to tongkho? Ani babu thwikha. Ni ama le? Ama bo thwikha. Hwnkhe bini bupha le to tongkho? Bini bupha to tongkho kwrwi abo le saimanya. Bini buphani para bo jaga ya abo saimanya ang. Norok buma khe thansa wng tongkha, bupha khe alada alada ta? Bupha simi alka alka, buma khe thansa no chwng. Agi o norok kwthalai de tonglai? Agi bo kaijak phuru mililai tongo, sikla, bo sikla tong phuru kwthalai tongo. Kunu kok bangya. Acha. Nini mungwi jaga rok to tong? Ani mungwi to jaga kwrwi, bo ang chwrai phuru no bo bini mungwi khalai nai pekha bo tang phajani. Oro jaga rubber bagan, o jaga o bwswk tong jaga? 10 kani, 10.5 kani tongmani 2 kani phalka, tei 8.5 kani jaga. Abo boda phal? Abo bono phala, 2 kani jaga bono phalwi bono rang tang thangkha. Hwnkhe tai nong jaga to tong? Tai kwrwi, omo simi no jaga. Obo beng bini mama? Bini mung, nini dam tong? Ani kisu kwrwi ang oro jaga, bo jaga rwkha ang nok tangwi tongkha tako. Acha, yang kisa phunukgwi do. Bini bagan yango. Ang tongkha tako. Pura bini mamang ta na? Acha. Bo yang utur bla, yang ayang hatam nai khlai nai. Yang kha halap. Hwnkhe o kaiphuru rogo khe? Mo rubber kaiphuru, hokphuru, thokphuru, nwng khe da ma khlai kha? Ang mang se khlai, bo kaiphuru simi ek motor bo chara kaina phuru labour simi nakha, bolong hongnani, hakor chongnani, bera rwkha, chara paitokha, labour nai kai kalangkha, paikha ses, aboni pore khe bo tei oro bagano dekha, dekha sakhe phano kwrwi. Masa waisa phano ang bono nukya chehera. Ang mangsa yathek haima twi bagan rokha khlaio. Oh, hwnkhe o tor phuru char phuru bebak samung khai phuru nwng mang sina ta? Nijini takhuk okoro ba bobsa khlai ang kisa le masa hwnwi ang o. A hisab bai nai bagan kisa rokha khlaijakha tako. A tabuk oro a rokha khlaima se tabuk masa ya. Ano hwno buphang da, nono buphang phangsa sriya. Haini tongo bo ano. Buphang bagan bangsa soya. Nwng khe bono dara hinwi manwi tong na? Oh, bono omo, bo, takhuk okora hinwi ba manwi tong to bono ang bo. Nono khe bo buphai hinwi maniya? Maniya. Bo hwno ani ang phaiya bo. Bini bupha bo alaka, ani babu bo alaka. Bo ani ang phaiya. Bo hai, hai hinwi, hai hinwi tongo. Omo hwnkhe agi chwrai phuru theke norok omo khe khaklaijak na tabuk da khak? Age ta, chwrai phuru to ekhano tongo. Hwnkhe bo jokhon oro kaijagwi borjak hwnkhe bo thang paikha bini bwkrasong para o, Sutor Mura o. Hwnkhe ang simi se oro noksa. Hwnkhe o ramani koi din pore hwnkhe nono buna phaikha bo? O ranani ramani da, aphuru buna buya case ri kang thangkha ani mungwi. Him bwswk balokha ar nwng ramani koi din rok kakhna tini bai? Abo jona hojiri laikha. Khe nwng o phala wngkha ramani dud da ma thumkha sa? Je dino ang prothom jatra khalainai bagan rakha, a dino ramani dino dud da ma thumya, dud si kwrwi. Kalaiya mas kaisa kaisa bodo dud phaiya buphangni kos ma thumya. Hwnkhe aphuru se tension ta na? Aphuru a thekeno, a din thekeno bo, a dino, je dino jatra khe rabo, a dino bo ano case ri kang thango. A case rwmani khe tamni rikha sa bo aphuru? Case ri kango. Tamni rw aphuru? Borok tamni sika saimano bagan ramani nugui nai ano case ri kango. Tinono twi khariya, Twi, nono kol, nono kol pailiya. Kol bai pai nwng twi nwng. Nono naikhe phano nono jail ni mai chanai hinwi borok kudi nai case rwna thango ano. Acha. Hwnkhe ang bo saimaya case rwya. O police khe nwng bai tam sabai khe sa? Hwnkhe a police rok jokhon saring 3:30 o phaikhe police rok phai phuru hwnkhe ano nukha hwnkhe o police rok uanajak o khora borok no bai case ri kalang hwnwi nai. A police rok. Nono khe tam swngkha sa police? A police wngkha, a police no ang sai rwkha, ang jatra khlai buphang tini no raja kha ta sir hwnwi nai. Borok ang nugwi thangkha, case ri kalang thangkha ta hwnwi nai. Nwng khe nini dara no swngwi maya da sa, dara ang kisa raina ono, sapta ba dui sapta kol kaisa paidrop raina hwnwi nwng buini yak twi phano phone khai swngri maya da sa nwng khe? Samno swngri ba ang kaisa no phone, bono swngkha khe Abo bini sabo rasa hwnkhe bo? Bono rao. Bon phaira phaio? Hwnkhe bo rana phaiphuru nwng swngmaya da sa? Bono lumno se thangkha hwnkhe ba, first phailai liya hwnkhe ba. Mas kaisa kaisa khai tongo phailiya tini kosto ang bo. Hai nini rai rwjak tako. Oh, hwnkhe rajak ya bathagwi tongo hwnkhe nwng pho raina hwn hai te borok phailiya hwnkhe ba na? Kol paidrop tak ang bo. Ang bo daily raio. Kol ni dam khe paisinai. Khemo bodo khe tongsinai hai tako ang khe. Rubber ran da rwngba? Ang rwngya. Arko bono ra rwkha ta. Hwnkhe nosto da wngkha o channel rok da podre por tam kam bekereng rok khu da abo hai khe. Abo, aboni kunu kok kaisa ya. Tangwi bagan ra. Tei gothana tei tong norok takhuk bukhuk kheklaimani. Omono twi simi da? Omono twi simi no. Hwnkhe do, tabuk phaikha. 4ta somoi borok adino phaikha, omono tension twi borok adino phaio na? Oro gari bathak phaina le? Oro gari bathak phaio ko. Hwnkhe bini nok bai bisi chaila bo. Nwng khe aphuru borok phaiyoni bagwi saimansa? Gari, ang khe gari, bula gari nugwi tongo lama o. Ang khe nwng bahai khe nuhu aswk saya khong khe nwng thuis tongna kwlai. Gari light phwnangjak. Gari nwng aphuru tam khe nwng nok bisingo da thui tong tam khlai tong aphuru? Ang nokhlao hokhang hor mwswng tongo, hokhang swmamwi nai. Aswk rao nwng khe achaya kho tangwi hor mwswng tongsa? Ang khe bisingo bisi tongmaya bwlai yakung jala. Hwnkhe a bwkhe hor mwswngwi hor duni khlai ma tong tang. Nini logi ni borok bo da nini logi? Bo khe thujak nok bisingo. Nwng simi? Ang simi se saichung. Hor tong tongo? Hor tongwi tongo. Hwnkhe aboni pore borok phaikha? Borok phaikha, phaikhe no gari no ongkhorwi nai, jansa rosa bosa tinai, buphangni mala rok rosa baikha bebakno. Rosa bai paikha de hwnkhe no, nok bukhurno sul tisa nok. O, wngkhe mala rok tongkha bwlasa phungla? Abo buini bagan. Oh. Abo buini bagan. O mala je gwnang rok kha, bebakno buini bagan ta na? Hwnkhe obo wngkha khe, mo je rosajak hwnkhe bebak bini? Mo tamo raliya hinwi da rosa kana tamo? Abo to kunu saimanya. Oh, hwnkhe abo pura rosa baikha na? Pura bini bagan mala bebak bogo rosa tang thang baikha sap. A rosa paino, nok bukhurno bo nok. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkhe ang bujinai kiri kunu mote khe. Ihi borok rubber manwi thumbai mani pore tamo khlaikha? Ika mala thumbai pore hwnkhe gari ni ruwa rok, da rok tei ongkhorlaikha. Nok bukhurupkha, hai khlailaikha. Ruwa tubo, tamo? Ruwa tubo, da tubo, ang khe bebak yago da tongbai? Bupha. Dada, ang dada Suchino bono ruwa tei ongkhoro. Gari ni. Tai samni, samni yago tam tang. Tai baki borok tam khlaikha khlai abono ang. Nini dara ni yago khe ruwa tongo. Ang tai, tai bwsa, bwsa ni yago tam tong. Bwsa, bwsa ni yago tam tong abo saimaliya ang. Nwng bor tong aphuru? Ang o nokhla o. Phaila nwng je tongma jaga phaidi. Borok khe o jaga, o jaga ni thita na. Hinkhe nwng khe oro. Phaila bo jaga. Nwng oro hor, hor tong tongo na? Ang oro hor, hor muchungwi hor achugwi tongo. Acha. Hinkhe nwng borok phai phuru? Borok phaimani ang nugwi tongo. Gari phai oro bathak phaio. Ang khe tamo bagwi gari phai hinwi tongo, gari khungsa borok phai se ongkhor bai khe jan sabra ja bosa twi ongkhor bai khe tako. Gari dabai khe hwnkhe na, ruwa twi ongkhor lai kha. Nono kunu kok da swng phai borok? Ano kisi phano saya. O songkhor oro kutuli thangbai sini, arombo khlai kha nok bokhok nani. Nwng khe biyang twi kharka phuru? Ang kha yang kunu mote dokhena buini bagan twi khe kharwi ma thangkha, kalai kichi khlai nai, kharwi maya himwi maya. Nwng borok phaikha khe da ruwa twi phaikha da kharka nai khe bokhok bai pai da khar? Borok jokhon nok bokhok nai arombo khlai khe ang ma kharka te bujuknai kiri nai. Puila tam bokhok bai gura phunuk paila nwng bwswk jora nuklang kha? Ang nuklang. Bomno bokhok karo puila. Puila hwnkhe ani nokni bokhok duwa. Hwnkhe borok bokhok tongphuru khe nwng khe oro tongtwi nahar tongkho? Borok jokhon duwa lathiri haphuru hwnkhe ang nokhlano hokango achugwi tongo. Oi pore khe tebo se bari, saka bari ha dulum daram se khalai hwnkhe. Sabo dogo lathirnai khe sabo? Ani dada Sujino lathiru. Bono se kang nok cheng sabo. Nok tokhrumnani. Aboni pore? Aboni pore khe bwsala bai kwnwi borok khalai le khe tei sab sab jon khalai khe abung sai manliya ang khari ma thangkha bujnai kirinai. Aboni pore khe khari thangkha ta. Nwng khe biyang twi kharkha? Ang khe yang dokhing tei bagan bising bising khari thangkha ta. Tho. Biyang twi kharmani nailigina. Nwng borok do bokhok kha bole? Nwng do hor tong tongo. Kaphuru khe nwng bongno na nahaka? Bongno naharwi ang Borok bokhokma nahar je tong? Puila dugar lathiri habo. Abo borok bo dugar lathiri phuru nwng nahar je tong? Naharwi tongo. Bahai khe nahaka? Ahai khe philkwi nahar ta kau. Ayang naisikha? Aboni pore khe? Aboni pore naisikha, oi, ruwa sa kale, sabolo kale. Hwnkha hwnkhe ang bujinai kirinai. Oro hokangni kunu mote khe bachainai kharka ta. Bai khe kharka nwng phunukla? Kha phunukma bai khe haino twi twi khe him thangkha ko. O kwchang mani bai hai khlainai. Hai khlainai. Hai khlainai. Kunu mote khe khar thangkha ta ko. Ada khe aphuru? Aphuru mota moti kisa porsa wngkha. Aphuru ang khar phuru. Mote khe kharka ta ko. Aswk doi mano na? Kha phunukma bai hai, hai, hai. Nwng kun jaga thang bathagwi tei naila? Direct thangkha, direct thangkha? Ga phasi di. Tei kun jaga phone bathak lang liya na le? Mo bokhok kha, hade. Yang tei phone nakhna. Omo wngkha phorki to tong? Tongo. Omo bokhok kha na? Abo phorki tongo. Bebak si bokhok man da na? Hade yang bisingo. Aphuru borok bokhok phuru wngkha ani logini borok bor thujak. Ar o nok rok bokhok phuru wngkha ani logini borok habo thujak. Bo jaga o? Or da? O dukan si tang thu. O chuki tong khe chuki tang thuya? Chuki khe, chuki o ang thuta. Saichung. Acha. Gabon pore? Abo pore nok bokhok kang kang. Yang basa ka do, basa ka di. Tam bujak man de sai tongma kha? Ha, kuluk jaka tong kha, bumani, duga lathi di swkang ri bai kha, bebak takhuk kalang thang bai kha. Borok hapai mani nwng bai khe sai man kha aphuru? Puila hwno siri khok bai o. Ongkha bai ni, ongkha bai ni siri khok tha si kata, ang khe chini nang borok se him tongo. Ulo nai masa, ongkha bai di, thang bai di, swi bwswlwi, musuk bwswlwi, kutung tha si kata. Sabo hwn? Ani buai Susil. Ang se. Kusum da kutuk phai tam khlai khe, puila tam khlai gra nono? Puila duga lathi paio. Oro thwi tongkho, ani bisingo bui rwkha. Tamai bo? Latha bai, latha kotorma bai. Bo latha, bo do nokni twi phai? Oro ang nokni no, ta ang nokni borok twi ma latha bai, khe ba. Buko bom bai phunukla? Bo latha twi ma. Latha hari phai di, bo latha bo. Buina, ikon hadi. Somsa bai kha. Buko boro bo? Iko nai di iko. Buko boro? Iko oro ko, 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 bisima o se. Bisima o ko. Buina ang sai maliya hani mang siyari nugwi tong kha tei aphuru. Phung musuk bukha? Phungsa bu man si siliya ang. Nwng bo jaga phuru, bujak phuru? Thui tongo. Ang nwng thujak muktwi thangjak phuru da bo? Na phaina tat khe rw bai khe ba si siri ko na di. Kola thaba je bo? Amo bai na hadi. Bwswk ki khe bukha? Phan chwla phan ba sotoni bukha te. Ta kulung kasai tongkha. Abo tamo le hai, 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 ne ba mari. Omo tam ni nok ni latha norok himlai man da? Ang nok oro twi himani. Boro tono bo? Oro tongmani no khodo tapsa tap rw khe no. Hwnkhe ba, o mari dek rw hari tam khai kalam kha dek. Aboni pore tam khai khe non buman pore? Tei khlai liya. Phung bwswk bukha? Phungsa bumani ni tin no sukang rwba khe gari nang no bek takhuk sikang rwba khe. Obor bebak tambai, omo khe tambai yokhokha? Thabai sugwi rwo. Sabo? O gondogol ma Susil no. Ani buai Susil. Bomon khlai bai na? Bebak buma. O bokhoknai rok khe sabo borok, nwng nu da nukha? Bini logi phainai rok. Domok rwjagwi puila o khe khlainai soya borok maya nangjagwi. Mo hai nugwi bai khainani. Domok rwinai bebak swkagwi rwbai kha tei. Hai gap khe rwnai bebak no sablo bai tokhagwi swkagwi rwbai kha ba. Kagwi thangbai nai sinai bwle. Nwng si sinai rok bini logi phainai rok no? Ang siniya bongno. Aswk thangjaya bwle Sundamora o siniya ta. Aboni pore tam tam khlai bai kha? Iko bebak no Takhak bai kha, sugok bai kha, dugar rok swkak bai kha, imo khiklai rwkha, hai khai kha. Yang phan, yang phaila. Acha. Borok pai bai kha na? Acha. Oro mwtai mwtwi sap bokhok bai khe na? Mwtai ni simi bat khlai kha. Hwnkhe tei tamo bokhok kha? Phaidi yango. Ani dara susi, ani boi se kwlaio. Maya kwrwi boi je, boi je buphang bagwi. Bek takhwi swkagwi kwlang thangma khe ang tak tak khe mai chanai de. Bem bomang swkak bai na? Bebak takhwi kwlang nang da ba swkak kwlang khe dek rok karai rok na tang bokhok kwlang thangma khe. Mo glang giling thangma khe na, yang phunuk bai gidi. Ang na di takhwi kwlang thangma khe bol nok rok swkak baiwi tam khai bai khe swng tang khe mai songwi chanai tabuk. Maya kwrwi kisa bono chini bagwi. Aswk maya sara. Mo bini logi tongnai rok da khlai nai khe bono. Ang buai ni khaio suchil. Buini logi phainai rok pura agi thal naithok tongma si. Naithok tongmani takhwi se kwlang thangma khe na swbai kwlang thangma khe. Chwng tang tang khe mai songwi chanai twi khok nw selo bo twlang thangkha. Selo selo bai khulwi twlang thangkha chwng kosto khe selo paiya jamani. O selo wngkha nor, o selo paina bagwi se norok khlaina lasa. Kisa selo paina hwnwi rabo nokho salni rai paima se nai hai khe twlang thango. O bini rang bai paikhe norok paima khe? O rubber phalwi paikha ta. Bagan rawi rubber phalwi nai paikha ta se. Abo se twlang thangkha. Bini rubber no rawi norok phalwi aji khna le na? Bini rubber rai no aji nai paikha ta. A selo twlang thangkha? Twlang thangkha. A selo khe boro? Selo tola o. Ayang de tola de thepa? Harungo. Nong. Adini boro o nong no bokhok man pore. Twlango. Phungo. Chwng ai mura se koyek din, 2-3 mas twi ma nangkha. Tam tam bokhok kha? Ani nok bo bokhok bai kha, tei khungni nok, abo bokhok kang thang bai kha. Abo khe samni nok? Abo khe, abo ang tong, alka nok bokhok man kha, abo ani mami songni nok. Himla tho, himla. Nono se joli bokhok wngkha bini mami song nok le tamo wngwi bokhok chwla? Nini nok se bokhok kha, nwng nono joli se wngkha, omo khe tamni bagwi bokhok sa? Borok no bo oro tongya, borok no bo rwkhlaio. Masa ma tongya o jaga bini jaga o hinwi borok no bo rwkhlaio, ano bo rwkhlaimung rwkhlaio kha, borok no bo rwkhlai kha. O jaga dopa sa hwnkha hwnkhe o je nok, nok tong tongmani, o bini jaga kwlai ta na? Bini jaga no. Bini jaga no chwng tong ta. O khali jaga o nok tangwi nai. O charidi khe omo bebak se bini mang ta na? Bebak bini bagan. Oro tong ta kok kwcharo nok tangwi nai. Buphayung hisabai nono nok thai jaga su rwya? Riya masa ma tongya ano rwkhlai se tongkha, oro ma tongya bini jaga o. Jephru ma thangbai di. Haini ko nok rok bukhur bai ta ko. Khe khajang tak tei bwswk norok nugwi mankha na naidi, aswk bisi torya bono bo kisa yang twi phwrwngla. Ei je nok tong tongmani abswk jora twi se. Yang area twi ko. O je nok nuhurmani twi kisa o buphang tongmani abswk jora twi no. Yang de rubber bai no. Omswkno jaga khali o jaga o no, ombo nwng si tong tongo hai da. Yang phagiri da. Amna legina. Morok jotono se bokhok kwlang thangma khe da na. A dino o jaga sap tong. Yang phaigiri do. O nwng yang phaidi. Mo bo bokhok, bon sap bokhok omo khe. Bon bokhogo. Bon bokhogo. Acha. Sap thui tongo aphuru, aphuru khe ro. Abo iko mo thui tongo nogo. Bwsala thui tong ta. Nwng aphuru thui de tong? Sir, ang sit khlai tongo. Nini bung tamo? Ani what is name hwnkhe Somprai. Nini bokhorok thik de tong? Emne khe Dipok no, sir. Acha. Hwnkhe bo ang norokno sai rwmani bini bokhorok thik kwrwi. Kisa kobor hai wngjak. Hwnkhe ani bai bo thui tongo a somoio borok je samani mote hwnkhe bo thui tongna bwle? Thui tongo bo nogo. A chaya khong khe ba? Hwnkhe o bini nokno swnse phiyok liya ta na? Ma tongya bono swnse rwkhlai kha ta oroni. Omo khe bono sab tangwi rikha? Omo sorkari nok borok mamani ta. Ponchayat theke mamani nok. Borok tangwi maya hwnwi ponchayat no tisa rikha ta o nokno. Agi tangna phuru hwnkha hwnkhe bono saimaya da oro ma tongya, oro ma tangya rok hinwi bo mana khai da. Jephuru oro nok tisa o ano dada Suchil bo oro tongo. O nok tisa phuru. Bon tangdi hinwi rwna bono. Bo kispan phungya. Hwnkhe aphuru se phungya, tang phuru se phungya khe ta khe tangwi tangwi yakwi bui koborok tongma ba. Ano rwkhlai mung rwkhlai, bono se rwkhlai khe to, bono se rwkhlai khe to, masa ma tangya o jaga bini jaga o, hai hinai. Jekha phano thango jide norok, ani jaga ma tangya norok hinai. Hai hinwi nok rok bukhur bai dile. Nono buda bukha. Ano buya sir. Buya na? Abo sa bokhok no saija mansa? Eko abono. Sabo? Eko Suchil, Suchil. Non tamo hwnsa? Ano hwnya, kun phone hwnya. Nini nok bokhoknai rok koijona nwng saija man, bwswk borok bang? Borok sir kwngmano. Nwng dukhu da mankha? Dukhu manliya. Nono kutul di oro ma tongya da hwn? Hai rok le hwnya. Sudu bokhok sim thangkha? Bokhok sim thang paikha. Hwnkhe nwng se swngkha sa tam bokhok sa ang bai khe tongnai se hwnwi. Ang swngwi se manliya, haino rwlai tong laikha, yang ayang rogo thangwi haino dum dam, dum dam, dum dam. Haino. Nwng chwrai phangsini theke da bokhorok kharap na, tabuk da kharap wng, tang kharap wng? Ang chwrai phangsini theke no ang omo hai. Hwnkhe yango doga swbaikha, yang tam tam swbaikha kisa phungla. Phorki swbaikha, doga swbaikha, tin swbaikha, yang tin rok kisa phunuk bai sidi. Obo kobor ni nok porjonto se borok phiyok liya. Abo se khe tanglai khe ta na. Mo bokhok borok oro koijona rok bwswk gonta rok tonglang khana. Borok tonglang khana prai gonta kaisa motom khlai khe wng khana. Bagan no wngma bai nok buphuru laima bai gonta kaisa motom kai khana. Hwnkhe aboni pore hwnkhe nwng tamo khlai kha? Aboni pore ang to khari thangkha, yang nogo phai, yang phaikhe no bujaknai haino buini thangwi haino gulung gadang khanai tongkha dang nok bokhokmani. Aboni pore khe? Aboni pore hwnkhe paren borokno janogwi, janogwi hwnkhe case lainani, case ridi, case ridi hinwi ano sao hwnkhe ba. Bo parani borok bai nwng thanglai kha? Chini yang jola parani borok bai thangkha ta. Ranjit bai. Nwng bor thangkha phuru? Direct khe Bisramganj thangkha ta, dorkhosto se yakoino thana haplaikha ta. Tamni sikhe phaikha? Nok huk bebak bukhur baikha, swbai kalang thangbaikha, manwi khwnwi bebak nosto khe kalang talang baikha, hai sakha ta. Haikhe siri kha ta ko dorkhosto. Hwnkhe tamni sakha police khe? Police hwnkha, "Thik ase, chwng inquiry khlai naiye no," hinwi sa ta ko. Pha phaikha oro police? Police jaga rok phai nai thangbaikha, inquiry khlai nai thangbaikha borok. Tam sala? Borok kisa salangya. Ani bo thanani police phai? O Bisramganj ni thanani police rok phaikha ta, police jaga rok. Acha, bo daroka phai? Ko, chini borok masa tongo Tiprasa, tei masa wansa tongo. Sini bung da man? Bumung maya. A daroka bumung maya ta. Thana o thangwi loi kini khe bumung bai khe mana ba. Naibai pai borok thang paikha ta? Nai yakoni borok thanglai kha ta. Kunu salangya no, nono chwng obo hai ain moti nainai, thik moti khlainai, nini khoti puron rok nwng mannai, abo rok se salang. Abo to salangliya no. Borok tam, tam, tam jani naiya koi, swiya koi tanglai kha ta ko. Borok, borok, borok. Norok ta boro tongnai nong nok huk bebak se kwkak boro tongnai. Boro ma tongnai ma tabuk buini ayang phano thangwi ma thwinai ta. Oro boro thwi mansani hila. Oro tongmani hwnkhe norok bahai uansuk sep ang o jaga kwthang tongano. Ba oro tongkha hwnkhe teisa borok phaiphini abai de uansuk. Eko sai kalang pho. Haino hai salka phaio, haino hai tei osia. Nuk phaikhe buthai kalang bai ta chwngno. Abo hini sao na? Haino samno sai kalang? O ani bihikno sai kalang pho. Chwng salka haino phaio, haino hai tei osia hinwi nai. Haino thang pho. Kutugwi nai. Hinkhe norok le parani hisabe bahai khe nuk? Naidi moto kaisa ekdom seleng misisa tai lasi misisa, sak bai sak ma hai tai nijini takhuk si, nijini bai si, asol si, bupha alka phano wngkha, ok le kaisa, buma kaisa ni borok bwsa. Hinkhe chwng je chwrai phasing simi nugwi phaimani, o bagan khai phuru bo, bo je o tabuk nok swbainai, boni kunu dekha suna kwrwi, je obo yakung hayano bono khlai tong. Chwng nugwi tong ta, nai torwi logwi wngwi tong. Khe chana phuru khe bono tini rwkhalkha. O nok thaio do bini jaga phano kha tong tongkha. Abo to tong tongkha. Bini bai se tongna bwle, bui tongya bwle. Hwnkhe tangwi tini haikhe mane nok rok swbai kwlang thangmani obo ekdom chaliya ta. Ma haikhe to ain to kaisa tongo. Aini baire o thangkha bo. Omo naidi, kaisa sorkari jaga o nwng dokhol khai tongkhe se, o sorkari se DM se notification maro bono je nwng tong mangla oro nokor thani. Bolo bo hai notification kwrwi saklaimung kwrwi phatsa phai se swbai kwlangkha. O bini bo chaya, obo kerong raida bo kaham khe naithung, hwnkhe chwng para basi bo romnai, jate mo hai tai tang thung, chwng joto para basi mili nangkhe bachainai chwng boni bagwi, yakung hamyani bagwi khora naidi bo kompa bo bakhe chanai bo tai, bo bwtai hisabwi bono 100 bagan bagwi rwhwi tam tong ba. Manthai khe borok soman soman se o jaga. Hwnkhe bo saichung na baikha, bo bagan kaina khe bo nokthai phano nathang, o nokthai bwswknai adha ghonta jaga se wngwi oro aswk pojor bo soijo khlai maya. Bini abo chaya, obono chwng para bai joto romnai, bini abo jate mo mimangsa wngnai jatno bo chwng bokno bo rwnghornai, wngwi phaiya hwnkhe ba chwng para bai se nai bono no, bono raisa thung. O je yakung haya no tabuk. Hisabo chini para bai chini motamot khe hai ta. Belai khe nini bumung khe sa sidi. Ani bumung khe Biswajit, ang o para nino, o para mane moto gaon sabha alga khobjaka, chwng khe Bastoli, chini Bastoli gaon sabha, Ramdas para hwnjago ta, aroni. Belai khe hambai. Hinkhe bo do sarigo phaiphinai hinwi cycle wngjak tongpho. Je bini bwsai bujak khorani bini bihik samani mote. Tini sarigo phaiphinai norok kutulya hinkhe nokno buphaiphinai obo hinwi sai kwlangjak tongo hinwi sao. Khe tini sarigo phaikhe norok le tam khaiphinai? Abono chwngbo uansugwi tongo, chini para hisabwi chwng bono kisa ma naikol granai, phata phai phaiya. Abono chwng kisa ochai rokno bo ang dagi ma rwnai ta, nai kisa tongradi hinwi phata phai phaiya. Abo hai ta. Borok bo bahai khe bujagwi chanai ba, chini parani borok, borok. Chwng bono se khairogwi tongo. Chwng cherai phangjin theke bono nukjak. Borok khora kompa. Ahai khe chalai tonglaijago, bati rok kisa misa boklai chalai tonglaijago. Aroni bisingtwi se borok mohai khlai khe to onek chaya. Chayani bisingtwi se teibo se oro tini mohai khe butok khlai kwlang thang bwle. Abo ekdom chaliya borokni. Hwnkhe chwng nugwi tongo je, angbo nugwi tongo. O je o bagan kaimani bo khora twtwi. Bo mang se tisao o bagan. Bono kintu kisisa phano bangnani uchit tongmani bini bwta hisabwi. Obo no ta ani khe. Abono cherai rokno ang tabuk sai tongo, norok kisa naigradi, naikolwi tongradi, borok bui phano kwlang thang mano phai phiri hai rok ta. Omono ani kok. Borokno tei koyek jonano phano ang swngna muchungo ta, norok nai phaibaidi hinwi nai. Mo hai khe to chaya, onek chaya, khora kompa, borok tangwi si twi si chai manjaya. Ang cherai phangjin thekeno borokno nugwi tongo. Obo hai chaliya ekdom. Khe bo do odek si borok wng tong sio, boni bokhorok do haja hamliya, bini nok suda se phiyokliya. Hinkhe oro bo yakung khora bai sori hamya se tongo. Hinkhe omo hai rokno bini mokol bwskango se o nok tangphuru sorkar rwphuru bo se tongo hinwi chwng khwnao, tai chwng khwnamani. Hinkhe omtwi rokno se khairokliya, sorkar se khairok tongo, bo se khairokliya. Tangphuru bo je tongnai se, obo twi tam sana muchung. Ang bo chajakya no, belai khe chajakya, tamo selengmai singcha kokno. Bono pono se khairokliya, o jaga kisa no tei borok ma hai khe aswk ninda hingja khlai lai hwnkhe ang belai chajakya, chini para poti bai se bo chwng taisa achugwi ma salai phinai ta bong bagwi. Khe ang abono message rwna muchungo je khainai rokno bo, mo hai khe je next time o phainai hinwi sai kwlang pho, obo hai ta wngthung, wngkha hwnkhe nwng borok twiwi phaio hwnkhe nwng yang parani borok kasulai kha hwnkhe bolai toklai tei se barwi thangnai, obo hai jate ta wnglaithung, milmisa khe ekta bujbas wnglainani lama o phaithung, nwng nini soto bai se hwnkhe nwng nokthai jaga phini phano rwna nangano, nang ya khe nwng bono rubber bagan nwng 200 nathani, nwng 300 nathani, bono 100 pha rwdi. Oro to buhang khamano 600 buhang, 600 buhang nwng nini yakung khora baino nwng 200 buhang bagwi rimaya hai de. Abo jate mohai wngya tei next time tai wnglaiya tei. Abo chwng joto para bai se milimisa khe achuklai borokni bagwi ma naithai tei naina bo nango. Bo hai borok rokno abono mo ekdom hamya lama o thang tongo. Jate bo hai khe tai tang lai thung, mo to ekdom tam sanai yakung se kwrwi bini, yakung kwrwi baksa bwle tongwi tang khainai himwi se maya, bo tai biyang tangwi chanai ba, bwtani aro tangwi chaya khe samro chasinai ba, do bwtani phang baikha, bwtani phan jaga bumung khaina baikha, do buphayung hisabe bobo rwnani kisa le mane kortobo tongo aswk se, abono aswk sanai ang para basi hisabe je next time bo hai tang lai thung, tei borokni bagwi bo tabuk tam khlainai nok kwrwi kha, huk kwrwi kha, boni nok swnamna nangphinai, ako nangphinai, bujbaso bichar achar wngna hwnkhe nwng je khainai bo ma chuba phinai bono, wngya khe prosason to tongo nainai no, hwnkhe para basi bo tongo, chwng to romnai no sok tok khe, abono tei jate mo hai ta wngthung, Bo to ampai thangphu tei waisa phai je khainai pho orono kutulya khe abo hai jate wngya twi. Chwng para basi jotono abo naio hai se. Hwnkhe khajani takhuk tei bwswng norok nugwi mankha na, buma khe kaisa, bupha khe alda alda. Obo haino kha kheklaimani, nwng khe ani takhuk ya, nwng ani buphayung ya. Obo haino kha kheklaimani. O jaga nukjakha, kwbangma jaga tong phano, dupasa phano rwya. Nokthai jaga se rwya hai ta. Je phan kwbang bono nanai hwnmani hai. Buphayungni yakung kongsa hamya phano se bono nokthai jaga se rwliya. Chukya ni betre teibo swklwknai, obo haino borok nukjagwi tongmani. Ano chanani kisa bebosta khlai rwnani khlai di, bebosta khlaini khlai ridi kisa ano chanani nwngnani. Ang yathakbo hamya buini thani samung tangwi maya hayo maya tangkho choli nai, tangkho cholinai ang abo tabuk norokni, norokno ang koijao, koi ma sao ang. Takhurok bukhurok, chwngno kwrwi borok. Nokrok swbai kwlang thangma khe, rwswng kwrwi, piyaj kwrwi, mosorok, somrok bebak twlang thangbai kha. Chwng tak tang khe chanai, kisa saijak khe rwjadi chwngno. Tamo khe tongnai, nokbo kwrwi, huk kwrwi, dugarok swbai kwlang kha, janala swbai kwlang kha, kisa saijak khe rwbai ta chwngno takhurok bukhurok. Tamo khe chalainai chwng. Lukurokno koijao je chubai mani kisa borokno phai chuba phaithung, tai chini oroni MLA saheb, chini sir Subodh Debbarma, bono bo sao kisa phai field o phai nai phaithung, mo wngkha Churilam constituency ble, bini constituency ble bo, mo kaisa bo phaithai tongo. Abono bo mo Kamraj Colony hinjago, Bastoli bai khe gana, agi Bastoli o tongmani no borok yang khakjagwi phaikha. Tabuk Gasoba khe Sisirmai Gasoba, para khe Kamraj Colony wngkha ta. Abono chini sir no sao, phai kisa naijak bai thung, bono kisa chuba phaithung, tai lukurokno bo sao kisa jotono chuba bai di, tamo hai borok rokno ba, tamni yakung bo kwrwi, ako kwrwi, borok tabuk mairum ma khe wngthung, joto se bebak se tokrubui bukrubui bebak sita pita khe kwlang bai kha, borok tang khe chanai ba, tang khe tongnai ba, nok kwrwi, huk kwrwi, tabuk twi kwrwi, nok tongwi bo kwrwi bai baksa, janala kwrwi, thwirang kaham kwrwi, ses bebakno sisi lala tam khainai ba, bono khe jotono phai chuba phaithung, abo ang bo lukurok thani koio, tai chini MLA saheb Khadung sir no bo koio, bo phaithung, tai oro BJP bo hana nangya, Motha bo hana nangya, jotono je mamani, phai chuba phaithung hinwi ang neta rokno bo kisa kok kwchar rw ta. Hwnkhe khajang takhuk tei bwswng borokno kisa chwng chuba lainai, mairum, rang, puisa, kanmung chumung bai khlai borokni joto nosto wngkha, tinta nok tongmani, tinta nok yango yango, eko oro bo tongmani, eko obo bo. Omo hai khlainai tinta jaga no borokni thujaknai jaga obostha hamliya. Hwnkhe chajaknai nwngjaknai twi selo bebak kholok twlangjak. Aboni bagwi chwng oro phai bo chuba lai phaiano, hwnkhe borokno ang phone number bo swi rwano, aro bo norok call khlai kisa borokno chubajadi. Hwnkhe borokni yethek bo hamya, o tangwi chana phano. Hwnkhe norok o gothona no nugwi tamo uansuk norok bo swngya wngthung, khe tini bagwi chwnglai sinai jotono hambai.